Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman mahasiswa Universitas Terbuka yang saya banggakan. Kali ini kita telah memasuki sesi kedua tutorial online mata kuliah Administrasi Pembangunan dan Reformasi Administrasi. Silakan teman-teman membaca dan pelajari materi pada buku materi pokok FSAP 4201 dan materi pengayaan yang telah diberikan. Pada sesi kali ini, seperti biasanya, mahasiswa diminta untuk dapat berperan aktif dalam forum diskusi, baik itu berupa mengajukan pertanyaan maupun menyampaikan argumentasi dan pemikiran yang teman-teman punyai. Setelah sesi kedua ini selesai, nantinya mahasiswa diharapkan untuk dapat memahami pengertian pembangunan administrasi dalam kerangka administrasi pembangunan. Semoga setelah melaksanakan sesi kedua tutorial online ini, mahasiswa dapat mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan nilai yang maksimal. Sekian dari saya, tetap semangat dan percaya diri, jaga kualitas diri teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.